All Adivasi Students Association of Assam mate AASAA Dolamara Regional Committee atum patirpisi kedamtang Chiti niphai 25 arni Dolamara along ta Karam Festival mesen pen paman pon. Karam Festival ake Adivasi akhei atum kangthirjir arui pusi hokponlo. Bangso ahut Karam pu athengpi aro hongjai angbong chit along isi khongvai chen pen bangso ahut jhumur kekan alon chipipon. Karam Festival ketalon arui lake Assamese calendar ateng pen Bhado ma mate August lapen September achiklo si ketalon pon. Karam athengpi pen Adivasi akhei akacherap alam mate tomo setame nerlo sini chethan cheparju ajaimek padopon. Bangso festival along sarpi sarpo kebi kethe anta kekan thur joksi aning arong chipi rinti. Kedamtang ningkan ko-an pen lone ta nangtalon bom seta lapu-an kachethang aret kalilang. Bonta pining ke Karam Festival ketalonji aphan National Holiday setame kepangdakpon kedokok ajok ansose Assam angkangpi along ta katalonpon asonsi theklong. Penap adap pen flag hoist lo, labangso aphi ke Korom athengpi, labangso aro vansi alangtum hadak angbong timchit elo, labangso athengpi alongsi khongvai dir si latum jhumur kekan arong tim pen ke bang chepate bom. Lasi labangso chiklo kedamtang Paipai lapen non Chiti, August lapen September an ke alangtum sai katiki achiklo pusi hokponlo, lapen labangso chiklo ma labangso arui ke alangtum ke isi sacred mane ingthirjir arui pusi. Bangso Karam Festival ketalonpon along aluhi sarpo aman pen Dolamara MB Chairman Mongol Singh Terang, KCS Duarbagori Zone chunbang Robinson Rongphar, Dolamara LAMPS Chairman Hundor Phangcho pen kedanglok ke-ongdung atum chetongdun. Ajo lotun aningve ahut kachophapon alunsepo lunsepi atum chetongdunsi rat aphan lun parjuponsi ning karong chipidun rinti. আচ্ছা, আপোনালোকে কৰম ফেষ্টিভেলটো এইটো বাৰ লৈ কিমান বাৰ পাতা হৈছে? এইবছৰ লগাই আমাৰ 3 বছৰ হৈছে। ইয়াত পাতা। আজি কি কি প্ৰগ্ৰাম অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে? আজি প্ৰগ্ৰামটো আছিলে আমাৰ ৰাতিপুৱাৰ ভাগত হৈ গ'ল, আমাৰ ফ্লেগ হোষ্টিং হৈ গ'ল আৰু দিনটোত আমাৰ কিবা কিবি কাৰ্যসূচী আছিলে। এইকেইটা কাৰ্যসূচী হোৱাৰ পিছত আমাৰ 4টা বজাত আমি কৰম ডাল কাটি আনিলোঁ। কৰম যোনটো ব্ৰাঞ্চ হয়, হয়, হয়। সেইটো কাটি আনিলোঁ আৰু আমি ইয়াতে স্থাপিত কৰিলোঁ। তাৰপিছত আৰু আমি কৰম, মানে কৰমৰ বিষয়ে আমাৰ এটা বুঢ়া থাকে, সেই বুঢ়া মানে আডাল্ট, মানে বুঢ়া মানুহ, এজেড মানুহ, তেখেতে মানে ভালকে কৰমটো বুজাই দিয়ে। Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.